АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба а, вай марханаш а, вай деш хила долуш долу массо а ша реза волу йохуш вай дина хила долуш долу Ӏибадаташ АллахӀ Дала къобалдина дӀаоьцийла вайгара. Вайна ма-хаъара, мархин бутт хьан тӀебеана а балале, вай шортта хӀинца бен дӀаболабелла бацарна бохуш, вай паргӀатдевлла Ӏаьржашехь, юккъал тӀехбаьлла дӀабуьйцуш бу. Ирсе верг мила ву аьлча, хӀокху мархин баттахь шена мелла а са а яьккхинарг ву-кх, ирс долуш верг и ву-кх. Ал-махьзуз ву иза. Ал-махьрум мила ву аьлча, Делан диканашех дӀахьуьйзинарг ву иза, хӀокху мархин баттахь Ӏибадаташ ца деш, кхин бисина хила болуш болу беттанаш санна, кхин цхьа а мархин беттан тергам ца беш, кхунна хьурмат ца деш виснарг иза декъаза стаг ву иза. Делан диканашех дӀахаьдда стаг ву иза. Вайна тӀейогӀуш, хӀокху мархин бетта чохь а, хӀокху шар чохь уггар беза бутт хӀара бара, хӀокху бетта чохь уггар деза денош ду. Уьш хӀун денош ду хьуна аьлча, тӀаьххьара 10 буьйса уьш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а чӀогӀа ларйина буьйсанаш ю уьш. Шен уммата оцу буьйсанашкахь гуттар а чӀогӀа къахьега аьлла, шен уммата сутара дина беркате буьйсанаш ю уьш. Стаг дуьнен чохь 90 шарахь веха, 70 шарахь веха дукха дерг. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах дукхах йолуш йолу хан 70 шо хир ю, цул дехьа волу кӀезиг хир ву аьлла. Иза вайн гуш ду. Амма Лайлатул-Къадр буьйса хьайн хала далахь а, хӀетте а собаре а хилла, и буьйса денъян гӀерташ, и буьйса юкъа нисвала гӀерташ, и 10 буьйса ахь ларйича, оцу юкъа хьо нислур волуш ву. Хьуна АллахӀ Дала оцу цхьана буьйсанна ахь Ӏибадат дар бахьана долуш, хьуна беш хила болуш болу дика боху бохьуна аьлча, 93 шарахь Ӏибадат динчул а сов, оццул Ӏибадат дина санна ял луш ю хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьайн дахарехь хӀоразза а хьайн мархин бутт, хьайн мархин баттий массаза волу и буьйсанаш ахь ларъеш, хьо вехи-кх хьо, мел дукха Ӏибадат, дукха шерашкахь Ӏибадат дина санна ял хуьлуш ю хьуна тӀаккха. Цундела, бусалба вежарий, тӀехь къахьега деза. Цхьаболчарна моьтту Лайлатул-Къадр буьйса ларъе аьлча, аьлла, Ӏаьржа ялташна Ӏуьйре хиллалц дӀа а ца хедаш Ӏан веза аьлла. Оцу буьйсанна чохь мел лаьцна цхьа дакъа а лаьцна ахь Ӏибадат дича, оцу буьйсанна юкъа нислур волуш ву. Цундела мелла а са а вала хьажар оцу буьйсанна, мелла а чӀогӀа къахьега хьажар иза вайна тӀехь ду. ХӀунда аьлча вайшна са а яккха а йоккха хӀонс ю иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Муьлхха а бусалба стаг, бусалба зударий юкъабала бан вай, цхьаболчарна моьтту и божаршна бен дац цхьа. Шайн хӀусамашкахь хаза хьала а гӀоьттина, и буьйса ларъеш цара Ӏибадат дичи, изза ял царна а хуьлуш ю, иштта сутара хила безаш бу уьш. Юкъара баьккха а бац уьш. Муьлхха бусалба стаг а, нагахь санна цо Лайлатул-Къадр буьйса денйинехь, оцу буьйсанна Ӏибадат деш и нисвеллехь, ийман диллина а волуш, оцу Лайлатул-Къадр белхах тешаш а волуш, АллахӀ Дала шена хьааьлла хила долуш долу массо а къобалдеш а волуш, и Ӏибадат дарца Делера йоле сатуьйсуш а волуш, АллахӀ реза вархьама. И боху бина хила волуш волчунна, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «غفر له ما تقدم من ذنبه». ДӀадахана цуьнгара дийлина хила долуш долу къинош, оцу беркате хила йолуш йолу буьйсанахь цо Ӏибадат дар бахьана долуш АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Ма боккха боху бу иза. Бусалба вежарий, ма дукха гӀийбаташ дина вай. Я АллахӀ Дела, вай мел дина гӀийбаташ хьагулдайнаш. ХӀокху шар чохь вай дина гӀийбаташ хьагулдайнаш. Кхин цхьа а къинош ма хьехадай вай. Де а вай маттаца даьхна долу гӀалаташ тоьар ма ду. Вай Ӏаш ма дац и. Хьарам ду, хьарам ду, хьарам ду бахарх совцуш ма дац и вай. ТӀаккха кхидолу къинош мел ду, бӀаьргаца мел гӀалат доккху вай, гӀалат къинош латадо вай. Хьарам долчуьнга ладугӀу вай, кхидерг хуьлу вай, гӀалаташ дукха ду. Амма бакъдолуш а, баккъала а тоба а дина, хӀара мархи бутт хаза нехан санна лела а лелийна, хӀара хаза лар а бина, тӀаьхьаллачу 10 буьйсанна чохь, оцу буьйсанна, оцу Лайлатул-Къадр буьйса юкъа нисвала а гӀерташ, къахьега хила волуш волчунна АллахӀ Дала цуьнан къиношна гечдийр долуш ду-кх. Ма боккха бу-кх оцу АллахӀ Делан къинхетам, а? Ма къинхетаме ву и АллахӀ Дела вайца. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تحروا ليلة القدر من العشر الأواخر من رمضان». И Лайлатул-Къадр буьйса лахлашний, тӀаьххьаллечу 10 буьйсанна чохь лахлашний аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فليلة القدر هي أفضل الليالي». Лайлатул-Къадр буьйса уггар еза буьйса ю иза. Шара чохь уггар еза буьйса ю-кх иза. «وقد أنزل الله فيها القرآن». Оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна, оцу мархи бутт чохь, оцу Лайлатул-Къадр буьйсанна АллахӀ Дала Къуръан доссийна хьуна. Цхьаболчийн хаттар хила толла, 23 шарахь доьссина ма дара Къуръан, оцу буьйсанна муха доьссина иза аьлла. АллахӀ Делан къайленашкара Лавхьул-Махьфуз чуьра деана, дуьненан стигала охьадеана ду и Къуръан оцу буьйсанна. Дуьненан стигалара Жабраил-малико шен-шен хенан чохь, шен-шен случайш хьаьжна, кӀез-кӀезиг дохьуш, кӀез-кӀезиг дохьуш, вайн элчанга охьадеана ду иза. Цундела дуьххьара Лавхьул-Махьфуз чуьра дуьненан стигала Лайлатул-Къадр буьйсанна охьадеана ду Къуръан. «وأخبر سبحانه», цӀена волчу АллахӀ Дала боху, «أنها خير من 1000 شهر». 1000 баттахь динчу Ӏибадател и деза хилар билгалдаьккхина вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وأنها ليلة مباركة», и беркате буьйса хилар. Беркате буьйса ю иза. «وفيها يفرق كل أمر حكيم». Дин цхьана шара чохь рицкъанца, кхидолчунца, беркатца, аьттонца, массо а хӀуманца дин цхьана шара чохь хьуна керла цхьана шарна хила болуш болу боху билгалбоккхуш буьйса ю иза, ойла йиш. Оцу буьйсанна, я АллахӀ Дела, могушалла ло ахь суна. Цхьана шаренга вала-м хьан еза онда могушалла. Я АллахӀ Дела, хьанал рицкъ ло ахь суна. Я АллахӀ Дела, оцу цхьана шара чохь хьайна юха мархи бутт иштта тӀебаллалца, хьайна хаза Ӏибадаташ дайта ахь соьга. Боданашкахь хӀиттаве ахь со. Маьждиге вахийта ахь со. Маьждигаш дезар ло ахь суна. Хьо хьехавар ло ахь суна. Къуръан дешар ло ахь суна бохуш, оцу АллахӀ Деле хьайна дин цхьана шарна боху АллахӀ Деле беха безаш, оцу буьйсанна вижина бусалба стаг муха Ӏийр ву хаьа. Оццул боккха боху бу иза. «وأن من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», иштта АллахӀ Дала вайна билгалдаьккхина, ийманехь волуш, йолий сатуьйсуш волуш и буьйсанахь Ӏибадат деш хьо нисвелла, и буьйса ахь денйинехь хьан къинош хьуна гечдийр хилар. «وقيامها», буьйса денйо аьлча, тенца денъеш ю иза. «يكون بالصلاة», иза хуьлу хьуна, ламазаш деш вуй хьо? Ламазаш дарца ду хьуна иза. «والذكر», Дела хьехаварца ду хьуна иза. «والدعاء», доӀанаш дарца ду хьуна иза. Хьайна дуьне, эхарт доьхуш валахь, оцу буьйсанна Деле хьо доьхуш ву-кх, доӀа дар Ӏибадат ду. «الدعاء هو العبادة». Кхечахьа مخ العبادة, тӀум ю иза, Ӏибадатан тӀум ю иза. Аьлла, Ӏибадата доӀа, оццула чӀогӀа ду и доӀа. ДоӀанаш деш хуьлийла хьо, я Къуръан доьшуш хуьлийла хьо. Я кхидолуш долу дика белхаш беш, бусалбачу наха юкъахь сагӀанаш доькъуш, бусалбачу наха цхьацца белхаш беш лелаш хуьлийла хьо, эццахь ахь беш хила болуш болу дика белхаш эцу юкъа богӀур бу хьуна. Массо а Дела реза веш хила долуш долу, Дала билгалдаьккхина хила долуш долу дика белхаш, Элчано билгалдаьккхина хила долуш долу дика белхаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу буьйсанна хьо и белх беш валахь, хьо ву хьуна Лайлатул-Къадр буьйса денйинчарах ву хьо. Кхечу батташкахьа 1000 баттахь Ӏибадат динчул а сов АллахӀ Дала ял луш ю хьуна. Муха Ӏибадат дина санна аьлчи, цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна са хиллалц буьйсе денйина Ӏибадаташ деш волчо деш долу Ӏибадат санна ял ю боху иза. Ма боккха боху бу иза тӀаккха. Вайна иштта хӀара хӀумаш хьа ца лецахь, хӀокху хӀумашах вай тасалахь, вайна далур доцуш Ӏибадат ду иза. КӀелгаш тӀехь багарбалла хир бац вайн юккъехь, аьлла мергаш хан тӀе еъча хьан Ӏуьйра хан хиллалц АллахӀ Далла сужуде бахана нах. Амма и буьйса ахь хьаларийчи, и буьйсанна хьо юкъа нисвала гӀерташ, 10 буьйсанна ахь къахьегчи, ХӀора шарахь 83, 83, цхьаболчарна 90 аьлча хӀун ду ца хууш бохучохь. Цхьадолчу рузбанехь 60 аьлча, 60 бохург хӀун ду, 90 бохург хӀун ду, вайн мотт кхаьллина довлуш ма доккхий. 94 бохург ду иза. 93 шарахь чул Ӏибадат дан, оццул Ӏибадат дина санна ял луш ю вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ма йоккха комаьршо ю иза АллахӀ Делера. Вайна оццула, вай кӀеззиг къахьегча а, вайна оццул ял яларца. «وأن يعتق رقاب المحسنين من النار», иштта АллахӀ Дала жоьжахатен чу бан хьакъ хилла, шайгара цхьа гӀалат даьлла хилла болуш болу бусалба нах, АллахӀ Дала церан вортанаш жоьжахатен хьалха юьтуш буьйсу иза. Ма боккха бу иза, хьоьгара цхьа гӀалат даьлла, хьуна АллахӀ Дела оьгӀазваханехь, хьуна хаа ма ца хаьа иза. Вайн догӀу дӀакхаьчча хуур ма дай вайн АллахӀ хьанна реза хилла, хьанна реза ца хилла. Вай хӀокхахь даккхий къамелаш дарна аьррина ма дай. ДӀакхаьчча хуур ду вай. Амма бакъду, хьоьгара иштта цхьа гӀалат даьлла лаьтташ далахь, оцу буьйсанна ахь къахьегахь АллахӀ Дала, оцу мархин баттахь чохь а, къаьстина оцу 10 буьйсанна чохь а, шен лайш жоьжахатен чуьра хьалха буьтуш, шен къинхетам совбоккхуш буьйсанаш ю уьш. Ас кхин даккхий дина хӀума дац, ас кхин дина даккхий гӀалаташ дац, со жоьжахатен ваха хьакъ хилла аьлла хетахь хьуна, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дерриге а кхера дезар долуш. Хи лайно цхьа дош, цхьа дош олу, и дош бахьана долуш цхьа хӀума олу цо. И аьлла хилла долуш долу и цхьа хӀума бахьана долуш, АллахӀ Дела оццул шена оьгӀазвахана хир ву аьлла, цуьнан хьесап доцуш. Хи лайно цхьа дош олу шуна. ТӀаккха кхерам буй вай? Олу ма олий вай? ХӀуъу дӀа олу вай, стагана тӀехь доцург олу вай, хетарг олу вай, шена хаза делларг олу, шена ца везаш хилла волуш волу тӀег тӀехь харц цӀе къуллу вай. Эладитанаш ду вайн юкъахь хаза нехан санна, ша вирус санна даьржина лаьтташ. Со-м вац эладита лелош, ой, ду хӀораммо тӀаккха. Ма де эладита, тезе тӀехь ховший эладитанаш ду вай. Ва ма дийци аьлча, со эладитанаш дуьйцуш ву, Дела ваздора ву. Нехан хӀума хӀо нахана юкъахь хьо дуьйцуш хилча, кхин муха дийца деза эладита? Я эладита дуьйцуш волчун маъ хила еза. Ду дера вайн юкъахь эладита. ГӀийбат долчохь даимана ду шуна эладита. ГӀийбат долчохь даимана ду шуна эладита. ХӀунда аьлча иза хилаза йиш йоцу дела. АллахӀ Дала шен къинхетамца вайн юкъара дӀадоккхийла и мотт эладита. АллахӀ Дала товфикъ лойла вайн и мотт эладита, и нехан хӀума ши, и цхьа пайда боцу хӀума ши ца дийца а ца хьехаво. АллахӀ Дала товфикъ лойла вайн вайша дегнаш хьогӀанах цӀандан, бакъдолуш вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши хӀума ду шуна аьлла-кх цо. И ши хӀума цхьана адамийн дега чохь гуллур долуш дац шуна. Ва хӀун ду иза аьлла хаьттича, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман а хьогӀ цхьана дега чохь хир дац. ТӀаккха хӀораммо ойла еш боху. Ванах, сан даг чохь ма яц те хьогӀ. ХьогӀ ялахь, хьан ийман ара ма ихний цу чуьра. Цундела вай вайн догӀмашна хьесап дан дезаш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀандойла вай дегнаш. فجدير بالمسلمين أن يعظموها. Ма чӀогӀа хьакъ бу-кх АллахӀ Дела цхьаъ вина хилла болуш болу бусалба нах и беркате хила йолуш йолу буьйса езъяр, Ӏибадатаца и денъяр. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалъяьккхира хьуна иза, мархи беттахь тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна хир ю иза аьлла. وأن أوتار العشر أرجى من غيرها. Иштта цо билгалъяьккхина хьуна, эццен 10 буьйсанна чохь нечётный йолуш йолу буьйсанаш. Цхьаъ я кхоалгӀа, я пхоьалгӀа, я ворхӀалгӀа, я иссалгӀа. Нечётный буьйсанаш, уьш кхин тӀех дог догӀийла ю шегахь и буьйса хилара аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьанхьа иштта аьлла, цхьанхьа 25-гӀа ю аьлла, цхьанхьа кхечухьа ю аьлла, дуккха а цу хьокъехь иштта аьлла, иштта аьлла, даьхкина дуккха къамелаш хилча, Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлла, цара тӀаьххьара заключениена цара дукха болу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, хӀора шарахь хийцалуш ю иза аьлла-кх. Делан Элчан къамелаш цу хьокъехь дукха даьхкина дела. 21-гӀа аьлла, 23-гӀа аьлла, 27-гӀа аьлла, шу даьхкича, и дерриге Делан Элчан къамелаш хьа а гулдина, цара аьлларг хӀун ду, хӀора шарахь хийцалуш ю иза. Цхьана шарахь 21-гӀа буьйса хила мега иза. Цхьана шарахь 26-гӀа хила мега иза. Я 29-гӀа хила мега иза. Цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга хӀун боху хьуна аьлча, и тӀаьххьарле 10 буьйса ларъе боху вайга. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф дора цо тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна. Цо алара: «التمسوها في العشر الأواخر من رمضان». Аша лахалаш и буьйса тӀаьххьарлечу 10 буьйсангахь, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элира вайга. Ӏайшас боху, Дела реза хуьлийла цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره». Оцу мархи баттахь чохь гуттар а ша къахьоьгуш хилла волуш волу вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьалле 10 буьйса йисинчу хенахь кхин а чӀогӀа къахьегара цо. Кхин а чӀогӀа Далла Ӏибадат дора цо. Кхин а чӀогӀа Далла хьалха хьестадора иза боху вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечахьа Ӏайшас дуьйцу: «كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله». И 10 буьйса аьлла тӀе ма еанехь, шен зударша йолуш йолу юкъаметтиг дӀахадайора цо. Шен зударша йолуш йолу юкъаметтиг дӀахадайора бохург ду, уьш битар бохург дац иза. Цара дохуш долу гӀуллакх дӀадитар цо, шен бакъонаш йитар цо цаьрца йолу. Шен АллахӀан Ӏибадат даре дӀаверзар вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен и бох Ӏад буьтий, шен дуьненан белхаш Ӏад буьтий, массо а ма Ӏадда а дуьтий, АллахӀан тӀеверзар иза, буьйсанаш денйора цо, шен доьзалша, шен хӀусамнана хьала а гӀиттабой, цаьрга а иштта буьйсанаш денъяйтар вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقد أخفى الله سبحانه وتعالى على العباد هذه الليلة. И буьйса АллахӀ Дала вайх къайла хӀунда йина те аьлча, валлахӀи, رحمة بنا, вайх бинчу къинхетаман къайлина ма ю иза. И буьйса 25-гӀа билггал юй вай хаахьара, вай и цхьана буьйсанна бен Ӏибадат дийр ма дацара. АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаман хьулйина иза. 10 буьйсанна вайга Ӏибадат дайтийтархьама вай хьулйина ю-кх иза. Вайх бина къинхетам ца хуьлу иза тӀаккха. ХӀунда вай Ӏибадат совдалийтархьама и буьйса ларъян гӀерташ, вай Ӏибадат кхин 19 буьйсанна дина Ӏибадат тӀе ма кхета хьуна тӀаккха. Оцу буьйсанна нисло хьо, кхин 19 буьйса тӀе кхета хьуна. Хьан АллахӀ Дела ма къинхетаме ву иза. Оцу исс буьйсанна вай Дела хьехавар, вай ламазаш дар, вай доӀанаш дар, вай совдовлийтархьама. АллахӀ Дела везарехьа, Делан дин дезарехьа, вай совдовлийтархьама. И хьулйина хьуна иштта АллахӀ Дала, вай зуьйш хьулйина хьуна. Вай къинхетаманна хьулйина иза. Вай зуьйш хьулйина иза. Стенна зуьйш ду вай АллахӀ Дала аьлча, ليتبين بذلك من كان جادا في طلبها. Вайх баккъала а и буьйса ларъян гӀерташ къахьоьгун дерг мила ву хаархьама. Аллаху акбар, ма боккха боху бу иза. И буьйса ларъян гӀерташ, вайх баккъала а чӀогӀа къахьоьгун дерг билгал валийтархьама. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цундела Делан къайленаш, Делан хьикматаш даккхий ду, ай бусалба вежарий, массо а хӀумангахь АллахӀ Дала вайх бина къинхетам ду-кх. Хьулдинехь вайх бина къинхетам бу иза. Гучудаьккхинарг вайх бина къинхетам бу иза. ТӀедиллина АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хӀума вайх къинхетаман дина ду шуна. Вайна хьарам дина хила болуш болу боху АллахӀ Дала вайх бинчу къинхетаман бина бу шуна. وأما عن دعاء فيها, и буьйса ларъеш хилча гуттар а, оцу буьйсанна ахь дича гуттар а дика хин долуш долу доӀа муьлхарг ду хьуна аьлча, цу хьокъехь аьлла хила долуш долу цхьа доӀа билгалдоккхур ду вай. Ӏаишас боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, алахь шега, нагахь и буьйса, Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш, оцу буьйсанна со нислахь а, оцу буьйсангахь а ас дича дика хин долуш долу доӀа дийцахь шена, муьлха доӀа дича дика хир дара те ша?» аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира хьуна: «Ахь алийла, хӀай Ӏаишат: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», али доӀа делахь аьлла-кх. Ӏаишатега аьлла, шен умматега ду-кх иза. Оцу буьйсанна гуттар а дан дезаш хила долуш долу доӀанашах цхьа доӀа ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна: «Я АллахӀ Дела, къинхетам беш вара-кх хьо. Я АллахӀ Дела, къинхетам беш вара-кх хьо. Къинхетам бар дукха дезаш вара хьо. Гечдар дукха дезаш вара хьо. Хьан лайш дохко а бевлла, хьайна тӀеберзар дукха дезаш вара хьо. Гечдехьа суна, къинхетам бехьа соьх», бохуш, иштта чулацам болуш хаза доӀа ду иза. Вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, иштта умматан юьхьехь хила болуш болу салафаш, цара чӀогӀа тергам эцара хьуна, цара чӀогӀа ларйора хьуна кху мархи беттахь а и Лайлатул-Къадр буьйса. Гуттар а чӀогӀа къахьегара цара, буьйсанаш денйора цара, ламазаш дора цара, Къуръанаш дешара цара, АллахӀ Дела хьехавора цара, оцу буьйсанашкахь сагӀанаш дахара цара, оцу буьйсанашкахь гуттар а комаьрша бовлара уьш, Шаьш кхачархьама Делан къинхетаме. АллахӀ Дала шайна гечдаре сатуьйсуш и бохбора цара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, ай бусалба вежарий, тӀаьхьа йисана кӀеззиг хила йолуш хенан чохь къахьега а, къаьсттина и Лайлатул-Къадр буьйса яккхарехь къахьега а. Цул тӀаьхьа и мархи сахь олу-кх вай цунах, закатул-фитр ду иза. Цу хьокъехь болуш хила болуш болу бохк сийлахьволчу АллахӀ Дала хӀора бусалба стагана а, зудчунна а, беранна а, тӀаккха мел жима и далахь а, дуьнен чу даьлла хила долуш беранна а, массарна а тӀедиллина и мархи сахь даккхар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم». Ибн Ӏумарс дийцина долуш хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллира хьуна закатул-фитри, и мархи сахь даккхар, صاعا من تمر أو صاعا من شعير, цхьа сахь хурми, цхьа сахь мукх, على العبد والحر والذكر والأنثى, хӀора лайна. Маьрша лай хуьлийла иза, вуьшта лай хуьлийла иза, хӀинца заман хила болуш болу. ТӀаккха боьрша хуьлийла иза, ке хуьлийла иза, жима хуьлийла иза, воккха хуьлийла иза, массо а бусалбачу нахана. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة, Ӏийд ламазан нах арабовлале, и дӀаделла хилийталаш аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта омра дира хьуна. Кхечанхьа Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и закатул-фитр тӀедиллина шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, طهرة للصائم, и мархи бутт кхаьбна хила волуш волниг а, цуьнгара эцу марханаш кхобучу хенахь, цуьнгара цхьа кӀеззиг дийлина хила долуш долу гӀалаташ, маьргаза кхидолчун цхьацца дийлина хила долуш долу гӀалаташ, уьш оцунах и цӀанвеш. من اللغو, гой шуна, Элчано боху, аьррина совнах дина къамел хуьлийла иза. ТӀаккха الرفث, дов цхьаьнца Ӏоттавелла цхьа хӀума аьлла хуьлийла иза, къовсавелла хуьлийла иза. وطعمة للمساكين, иштта мискачу нахана, гӀаддайна хила болуш болчу нахана, царна а кхача хилийтархьама а, иштта тӀедиллина ду шуна иза. من أداها قبل الصلاة, Ӏийд ламаз дале хьалха и дӀаделларг, فهي زكاة مقبولة, и къобалдина ду шуна, и мархи сахь, и къобалдина ду шуна. ومن أداها بعد الصلاة, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа и дӀаделларг мел валахь, فهي صدقة من الصدقات, иза цуьнан сагӀанашах цхьа сагӀа ду иза, амма мархи сахь хила дужур дац цуьнан иза боху, хӀунда аьлча Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа мегаш доцун дела. Ӏийд ламаз далле дӀаделла хила дезаш ду иза. وتجب زكاة الفطر, и закатул-фитр хьанна лур ду аьлча, хьан лур ду иза аьлча, على كل مسلم, хӀора бусалба стагана тӀехь важиб ду хьуна иза, шен доьзал, ша Ӏуьналла деш хила болуш болу, шен куьйгаллехь болуш болу массарна а, эцу денахь, буса а, царна бала кхача боллуш, цул совнаха шен рицкъ долуш хила волуш волчунна тӀехь важиб ду хьуна иза. Шена тӀера а лур ду цо, шен хӀусамнанна тӀера дӀалур ду цо, шен доьзалшна тӀера дӀалур ду цо, иштта шен Ӏуьналлехь болчарна тӀера дӀадалар важиб ду цунна тӀехь. وتجب زكاة الفطر, важиб хила и тӀедужур ду хьуна и мархи сахь дӀадалар, بغروب الشمس من آخر يوم من رمضان, мархи беттан тӀаьххьаллечу буьйсанна, аьлла и маьркӀаж хан тӀе ма-кхаьччинехь, и марха дӀабуьззинехь, важиб хила тӀедуьйжу иза. والسنة إخراجها يوم عيد الفطر قبل صلاة العيد. Уггар диканиг, элчано хаьржинарг, элчано лелийнарг, элчан суннатехь дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду хьуна аьлча, нах Ӏийд ламазе арабовлале хьалха, эцу Ӏийд дена, эцу Ӏуьйранна дӀадалар уггар еза хан иза а ю хьуна. ويجوز تعجيل إخراجها قبل العيد بيوم أو يومين. Делахь а, хьалххе дӀадала лаьаш верг цхьа де, ши де хьалха дӀадала магадина иза. Цхьаболу асхьабаш иштта и бох лелабарх терра. И закатан хьакъ хилла болуш болу нах, уьш муьлш бу хьуна аьлча, цхьаболчарна хӀинца а да-нана дац церан, бо ду иза бохуша, баккхий хилчий а, царна мархи сахь дала деза моьтту. Бо 15-ра даьллачул тӀаьхьа бо бохуш хила йолуш йолу цӀе дӀайолуш ю цунна. Иза а хаа деза вайна. 15 шо кхечина, бо бохуш хила йолуш йолу цӀе эцу адамна тӀе дӀайолуш ю. ХӀунда аьлча воккха хилла иза. Цуьлла хьалха вара иза бо. Цундела иза а хаа деза вайна. ТӀаккха цуьлла тӀаьхьа юха и миска валахь, эцу юха категориш юкъа ца вохьажа веза. والمستحقون لزكاة الفطر من الفقراء, мискачу нахана, миска нах бу эцу закатул-фитре хьакъ берш. Иштта, ومن عليهم ديون, шайна тӀехь декхарш деш, لا يستطيعون وفاءها, и декхар хьанал долуш долчу хӀумангахь даьккхина ду цунна иза, делахь а и дӀадала даьккхина дара цунна, и дӀа ца далалуш, декхаро ницкъ бина и декхар дӀа ца далалуш хила волуш волчунна а далалур ду иза. أو لا تكفيهم رواتبهم إلى آخر الشهر, я шайн зарплата долуш хила болуш болу нах а. И зарплата шайна юучун, молучун, и бутт чекхбаллалца, юха зарплата даллалца эр ду-кх цунах, и шайна юучун, молучун и ца тоьуш хила болуш болу нах а, уьш оцу юкъа богӀур бу шуна. فيكونون مساكين محتاجين, цундела уьш масакинаш бу уьш, хьашт хилларш бу уьш, царна лур ду хьуна, церан хьашт кхочушдалла, царна и закатул-фитр дӀалур ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала къобалдойла-кх вайгара. Мел дала деза, хӀун дан деза хьуна аьлча, вайна билгалдаьккхинарг хӀошара хӀун ду хьуна аьлча, 3 кийла кӀа мархи сахь ду, тӀаккха каффаратан, марханаш кхаба ца луш, могуш боцуш хила болуш болчу наха, цара каффарат лучу хенахь церан 1 кийла кӀа лур ду. Аьлла билгалдина ду. ТӀаккха иза хьанафи мазхӀабехь болуш болу бохха, иза магийна бу вайна, иза мархи сахьан 100 рублей, каффаратан 50 рублей аьлла, иштта билгалдина вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массаьргара къобалдойла-кх вайгара. Цундела, فإياك أن تكون من المحرومين من هذه الليلة. Вай хӀинца йийцина хила йолуш йолу Лайлатул-Къадр буьйса, и хьайх яларх, и хьайх яларх, оцу чу хьо ца нислуш, хьуна и тӀехтиларх варийлахьний, ларлолахьний, махьрумин шех ма хилалахьний, оцу беркаташ, оцу буьйсанна хиндолуш долу беркаташех дӀахаьддачарах ма хилалахьний. Анас бин Малика дийцина долуш долу хьадисангахь мархи бутт хьан тӀебеара. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن هذا الشهر قد حضركم». ХӀара мархи бутт хьан тӀебеа шуна. «وفيه ليلة», оцу мархи бутт чохь цхьа буьйса ю шуна, «خير من ألف شهر». 1000 баттахь динчу Ӏибадател деза ду шуна оцу баттахь, оцу буьйсанна дина хила долуш долу Ӏибадат. «من حرم فقد حرم الخير كله». Оцу буьйсанах ша дӀахьовзийнарг мила валахь а, и буьйса лар ца еш тӀехъялийтинарг массо а диканашах дӀахаьдда ву шуна иза. «ولا يحرم خيرها إلا محروم». Оцу буьйсанна беркаташах, оцу буьйсанна долуш долу оцу дозаллех дӀахьовзор ма вац хьуна, Делан диканашах ша дӀахьовзийнарг бен. Ма боккха болх бу иза тӀаккха, вай ма ойла еш болх бу иза. Оцу буьйсанна Ӏибадат ца деш, хьо вижина Ӏай хьо, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, махьрум ву боху хьо. Делан диканашах дӀахьовзийнарг ву. Цундела, бусалба вежарий, къахьоьгийла. Маьждиг чу ца вогӀий, хьайн чохь хьала а гӀаттий, хьайна йолу еш йолу чоьнна чу а валий, чу чу Дела хьахаве, деша, массо а Къуръан деша, АллахӀна сужуде гӀо, ламазаш де, витр ламазаш де, 11 ракаӀат, Ӏуьйра хан хиллалц ламазаш де. Нагахь санна хьайна Къуръан дагахь ца хаахь, хьайна хьалха и Къуръан охьа а делий, тӀе иза хьан деша. Сафхьат чекхъяьлча хенахь магийна хьуна, меллаша кега царна иза хьататта. Деша Къуръан а, бусалба вежарий, къахьега, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. «وتذكر», хьуна дӀахаийла, «أنه على قدر اجتهادك», тахана ахь хьан къахьегар бараме хьаьжна, «ستكون منزلتك», эхартахь хьан вуса меттиг а эцинга хьаьжна хир ю хьуна. Тахана ахь лелош долу бахьанашка хьаьжна, тахана хьан нийяте хьаьжна, тахана хьан Ӏибадатанга хьаьжна, хьан къахьегаре хьаьжна, кхана догӀучу къематдийнахь меттиг хир бу-кх хьан. «فلا تدع بابا للخير», цхьа а дика неӀ ма йитийла ахьа, «إلا طرقته», и неӀ тоьхна а бен. Цхьа а Дела резавеш хила долуш долу Ӏибадат ма дитийла ахь, эцу Ӏибадатах катоьхна а бен, и Ӏибадат дина а бен. «فعليك بالمجاهدة مع الصبر», собаре хиларца къахьегалахьний. «وتذكر أن هذا وقت السباق», хьуна дӀахаалахьний, хьалхенаш йохуш, лакхенаш йохуш хан ю хьуна хӀара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и Лайлатул-Къадр буьйса ларъе АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. ХӀора шара а чу нисделлачарах дойла вай. Вайна ца хаьа шуна, бусалба вежарий, хӀара мархи бутт вайх хьанна тӀаьххьара беана бу хаьаш дац шуна. ВаллахӀи, вай юха мархи бутт дер ду хаьаш дац шуна. Цундела мархи бутт муха кхаба беза аьлча, хьайн дахарехь хьайна тӀаьххьара беана санна, кхобийла и мархи бутт аьлла кхо, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Цул тӀаьхьа сиха,